Bugün bizim musafirimiz qırımtatar medeniy ayatınıñ yüregi dep adlandırılğan Terciman yekâne qırımtatar kitap eviniñ temelcisi Meryem hanım Bairova. Selâm aleyküm, Meryem hanım. 10 yıldan ziyade müellifler ve oquyıcılar körüşken, qırımtatar kitabı tek satılğan degil de, subetlerde, muzakerelerde, tedbirlerde yaşağan yerdir. Lâkin yazıq ki, yaqında saipleri tükânnıñ qapalışı aqqında içtimaiy ağlarda ilân ettiler. Ve bugün biz tükânnıñ tarihı, onıñ emiyeti ve bu müim işni qurtarmaq içün çare olurmı-yoqmı aqqında söz yürsetecekmiz. Amma subetimiz başlanmazdan evel hatırlatmaq isteymiz, eger bizim podkastlarımıznı begenseñiz, bizge qol tutıñız, abune oluñız, layk qoyuñız ve elbette fikirleriñizni izaatlarda bekleymiz. Siziñ destegiñiz bizler içün pek müimdir. Tercimannıñ tarihından başlayıq. Kitap tükânı yaratmaq ğayesi nasıl peyda oldı ve o eñ başından şeerniñ merkezinde yerleşkende nasıl edi? Aslında böyle ğaye çoqtan bar edi. Qırımğa qaytqan soñ, elbette, böyle büyük, keniş, er taraflama kitap, şu alemini aydınlatqan bir kitap tükânı çoqtan kerek edi. Ve aslında bu çoqusılarımıznıñ arzusı edi, öyle bir yer, öyle bir merkez yaratıp, em oqucılar, em yazıcılar körüşken, laf etken bir yer. Ve Allağa şükürler olsun, cemaat teşebbüsinen, öyle bir aktiv, faal bir qol tutuvnen öyle güzel bir tükân açmaq imkân peyda oldı. Ve 2011 senesi Yazda, yaznen sentâbr arasında, mına bu vaqıtta biz birinci kere qapılarımıznı açtıq. Güzel, tantanalı bir merasim oldı. O kün yazıcılarımıznıñ çoqusı öyle Bizim büyük nesilimiz kelip, bu vaqiağa şat oldılar. Siz hatırlaysızmı, kimler keldi? E, hatırlayım, ebet. O vaqıt em Seyran oca Üseinov, Alla rahmet eylesin, em Ablâziz ağa Veliyev, Ayşe Kökiyeva ve çoq diger yazıcılarımız ve faal milliy areket iştirakçileri, bizim ürmetli İnsanlarımız o vaqıt açılışta oldılar ve bizge öyle bir güzel söz, güzel ilhamdırıcı bir nasihatlar berdiler. Ve öyle tarihımız başlandı, Bismilâ dep başladıq, bayağı vaqıt keçti. 5 yıl evelsi tükân bu büyük binadan bu küçük vagonçikke mecbur oldı köçmege. Bunıñ sebebi ne edi ve yañı şaraitlerge tükânnıñ faaliyeti nasıl deñişti? Hatırlağanıñızğa köre, kovid oldı, hatırlaysıñız. Ve o kovid olğanınen bir çoq tükânlar qapalmaq mecburında ediler, çünki insanlar kelip ketip endi bir şeyler almaq çareleri yoq edi. Zaten insanlarnıñ aslında yürmesi yasaq edi. Ve bu vaqıt bu bizim içün pek ağır keldi, çünki iç bir masraflar, yani masraflardan vazgeçmedik, amma onı tölemek kerek edi, amma insanlar yürmediler, yani öyle şaraitlerge oğradıq. Ve ondan soñ, bu bütün mesele çezilgen soñ bile, endi öyle eyecan, öyle insanlarnıñ merağını öyle de seviyege çıqmadıq. Yani evel olğan müşterilerimiz öyle de seviyede qalmadılar. Neden kovidden soñ insanlarnıñ çoqusı evde oturıp, şu internetten bir bilgi alıp, bir şeyler oqup alıştılar ve öyle de soñ devam etti. Yani onıñ içün, yani daa o vaqıttan berli olğan problemler. Biz, elbette, çaremiz olğanı qadar şu yerde turmaq niyetinde edik ve soñuna qadar, yani imkânımız olğanına qadar o binada turdıq. Çünki öyle bir bina, öyle bir körümli yer ille olmaq kerek dep öyle bir printsipimiz bar edi. Yani Qırımtatar tükânı böyle bir güzel yerde, körümli bir yerde olmasını öz-özümizge şart ettik. Ve, elbette, mına şu devir ağır keldi, şu printsipke uymaq. Ve bir ara öyle bir, yani sıqınıqlı bir vaqıt oldı, yani bir taraftan masraflar bar, başqa taraftan müşterilerimiz yoq ve mecbur oldıq öyle bir biraz küçükçe bir bina qıdırmaq. Ve çoqusı insanlar başqa bir yerge köçseñiz, biz sizni tapmamız dep, çoqusıları öyle bir seslendi. Ekseri alda bu bizim qartlarımız, yani olar bir de bir yerni bilseler, ille şu yerge kelip körmek kerekler. Başqa bir yerge köçseñ, olar endi tapalmaylar. Meselâ, menim qarbabam da öyle. O, endi Allah rahmetinde olsun. O da maña er vaqıt Terciman aqqında ayta edi ve mında Aqmescitke kelip, sizni tapıp olamay edi. Soñ ise qıdırıp-qıdırıp o daima KİPUnıñ yanında eken endi yañı Terciman. Mına, mına kel mında, kitaplarnı al. Qarbabamdan sizler aqqında eşittim. Sağ olsunlar qartlarımız, olar er vaqıt diqqat ayırıp tura edi, amma işte alları yoq, imkânları yoq uzaqqa barıp, yani sıq-sıq kelip turmağa. Öyle mesele de bar. Elbet, Aqmescitte yaşağanlar daa da qolay kelip tapa bileler, amma başqa uzaq şeerlerde, köylerde yaşağanlarğa ebet ağır ola kelmege, onı da añlaymız. Onıñ içün bizde çoq yıldan berli poçtovaya dostavka bar, biz poçtanen bütün istegen kitaplarını yollaymız ve böyle etip şu insanlarğa biraz qol uzatamız. Amma mına köçken, köçecegimiz endi belli olğanından soñ biz uzaqqa bir yerge barmayıq dep, mına bu binaçıqnı kirağa aldıq. Bu bina aynı şu adreste, amma bir-eki adım aramızda. Oña baqmadan insanlar bazı bir allarda tapmayıp qayta ekenler. Bütün rayonnı dolanıp, Terciman qayda köçken eken dep, Qomşularımızdan sorap yüre ediler. Biz mında tek bir-eki adım farqlı yerge köçtik. Yani öyle bir şey, kerçekten yer deñiştirmek, o ciddiy bir mesele. Amma oña baqmadan, işte, bu küçük binağa köçken soñ da endi bayağı yıl keçti. Siz onıñ tesiri aqqında soradıñız. Tesir etti. Biz büyük binada olğanda bizde bir çoq türlü-türlü kitaplar bar edi. O, em rus tilinde kitaplar, em ecnebiy tillerde, em de klassika, dünyaviy bütün meraqlı kitaplar. Yani şimdiki zemaneviy insanlar oquğan kitaplarnıñ sayısı pek çoq edi. Yani şimdiki aytqanımız bestsellerler, meraqlı-meraqlı kitaplar, lögkoye çteniye, öyle er şey bar edi tükânımızda. Yani bizim tükânımız tek qırımtatarlarğa şahsen tek bizim tarihımız, tilimiz aqqında malümat degil de, keniş bir öyle Yani er kes bilgilerni teklif ete özüne bir şeylerni tapıp ola edi. Yani bizim halqımız da tek özüniñ bir özüne alâqasını degil de, yani dünya baqışı keniş keniş olsun dep, biz bir çoq meraqlı kitaplarnı da teklif ete edik. Yani insan, qırımtatar, er bir qırımtatar er taraflama inkişaf etmek olğanına inana edik ve onıñ içün müşterilerimizge türlü-türlü meraqlı kitaplarnı da teklif ete edik. Ebet, bu küçük binağa köçken soñ, mına böyle edebiyattan vazgeçmek mecbur oldıq. Çünki bizim prioritetimiz er vaqıt qırımtatar edebiyatı edi ve mına bu küçük binağa sığğanı qadar şu edebiyatnı ilk evelâ onı taqdim ettik ve bütün diger mına böyle Yani umumiy bir tematikağa alâqalı kitaplardan vazgeçmek qararğa keldik. Ve ondan soñ mına endi qaç yıl mına böyle bir formatta çalışamız ve işte öyle tarihımız öyle devam etti. Mına bu yerde. Menim öyle bir meselem bar. Biz, meselâ, Mavilenen biz tilşınaslar qısmet olsa olacaqmız. Ve derslerimizde bizge çoq kitaplarnı tevsiye eteler. Amma çoqusıları endi çoqtan basıldı ve şimdi ise olarnı bir yerde tapıp olamazsıñ. Ve. Menim içün bu mesele, çünki bazı kitaplarnı men mına em sizde, em de başqa tükânlarda sorağan edim, iç bir yerde olarnı endi tapıp olamayım. Mına bu meselenen sizge sıqmı keleyler? Öyle problemamız bar, zaten o aktual bir problem, kerçekten. Çoq yıllar devamında kitaplarımız çoq çıqtı. Onlarca, yüzlerce kitaplar çıqtı qırımtatar tilinde ya da qırımtatarlar aqqında. Amma belli ki, o kitaplar küçük tirajnen çıqalar. Ve elbette öyle kitap çıqsa, o aman darqala. Ya soy-sop, tanış-biliş, alimler, kitaphaneler arasında ve sade insannıñ qoluna tiymey. Öyle bir şey, o pek sıq rastkelgen bir mesele. Ve öyle problemanı çezmek içün zaten bir kompleks öyle bir merasimler qullanmaq kerek. Çünki o evel çıqqan qıymetli kitaplar, olar alâ da aktualligini coymağan bir kitaplar bar, çoqusı öyle güzel, siyrek, teren, kerekli kitaplar. Amma olarnı şimdi endi insanlarğa teklif etalmaymız, çünki olar yoq. Ve öyle problemlerni biz sıq-sıq yazıcılar, neşirciler arasında böyle şahsiy subetlerde er vaqıt muzakere ete edik. Çünki yani ayat deñişe, yañı insanlar ösip çıqa, amma olarnıñ ihtiyacı alâ da qapalmay, yani kerek kitap, amma o yoq. Ve böylelikle, demek, mına eski kitaplarnıñ şimdiki yañı basılışı kimerde pek aktual bir mevzu. Amma çoq saalarda öyle yapmaq imkân yoq, onıñ içün insanğa pek kerek olsa, o bizge böyle bir zayavka kibi bir şey qaldıra edi ve biz tanış yazıcılarımızdan, böyle evel çoq kitap alğan insanlarımızdan, tanışlarımızdan soraştırıp, öyle bir meselede yardım etmek tırışa edik. Kimerde bu yaşlarımız edi, yani bir de bir mevzuda bir kursava ya diplom işlerini yazğan yaşlarımız ya da bir bir de bir saada bir araştırmalar yapqanlar, olarğa illa şu kitap kerek ve biz olarğa ebet qol tuta edik. Sizce bu meseleni nasıl çezmek mümkün? Sponsorlıq kerekmi ya da ne neşir etmek içün? Aslında bu meselege ciddiy baqsaq, yani öyle bir davranış ola ki, sen mına şimdiki bir vaziyetni qorçalaysıñ, da, bir problemni al etesiñ. Amma öyle bir davranış bar, sen asliy problemanı ögrenip, onı çezesiñ. Men bilesem, eñ doğrusı, bu bu vaziyetniñ kerçek problemasını körip, o meseleni çezmek. Çünki, ebet, biz er bir işke bir sponsor tapıp, qapı-qapıdan yürip, bir şeyler tilenip, ebet, para tapmaq mülkün. O ağır bir iş, amma öz işini pek sevgen, pek bu kerek, bu şey milletimiz içün pek kerek dep yanğan insanlar öyle bir, öyle bir, yani, şeyge de razı olalar, yürip, qapı-qapıdan sponsorlıq soramaq, o ağır bir şey, amma kimerde bir bazı yazıcılarımız öyle bir areketlerge, yani, muhtac, muhtaclar. Yani, kitap yazıla, basıla, faydalı bir kitap, dünya onı körsin dep, öyle bir çet insanlarnıñ bir yardımına muhtac olalar. Amma o yañlış, men bellesem, öyle olmamaq kerek. Bir de bir şey yaşaması içün aslında halqnıñ merağı kerek. Halq onıñ emiyetini bilmek kerek. Ve o vaqıt biz kerçekten de bu meseleni çezmek mümkünmiz. Öyle bir ola ki, kerçekten meraqlı, qıymetli bir kitap, amma o böyle etip basıla ve halq onıñ o kitap olğanı, o kitap ne qadar faydalı olğanını iç bilmeyip, öyle de o kitap yıllarca yata bir yerlerde, raflarda, öyle de fayda ketirmeyip. Yani öyle olmamaq kerek, men bellesem. Biz ilk evelâ öz durumımıznı, öz vaziyetimizni tüşünmek kerekmiz. Yani biz halq olaraq nasıl bir areketler, nasıl bir ğaye saibi olmaq kerekmiz ki, bu mesele çezilsin. Yani kitaplar oqulsın, insanlar meraqlansın, bir de bir şeylerni bilmek istesinler. Men bilesem, problemni o taraftan çezmek kerekmiz. Amma ebet, o pek qıyın bir şey. Ve er bir insannıñ, atta bir cemiyetniñ qolunda olğan. Resurs oña da belkim yetmez. Yani mında er bir kişiniñ öz taraftan bir areketi kerek. Men bilesiz ne farq ettim? Şimdi çıqqan kitaplardan bazılarını içtimaiy ağlarda çoqça öyle olarnen videolarnı çıqaralar, olar aqqında postlarnı yazalar, yani insanlarğa kitap aqqında malümat bereler ve öyle etip kitap daa neşir olmazdan evel endi meşur dep sayıla, öyle aytmaq mümkün. Amma bazıları bazı kitaplarnı ise içtimaiy ağlarda iç bir yerde sen tapıp olamazsıñ, atta onıñ neşir etilgeni aqqında bilmeysiñ. Ebet, aslında marketing degen bir şey bar. Şimdi endi bütün dünya öyle çalışa, amma bu bütün qaideler bizge alâ da kelip çıqmadı. Aslında bütün başqa milletler, olar iç bir vaqıt insan, yazıcı öz kitabını qapı-qapıdan, yer-yerden yürip aytmay. O yaza, çünki onıñ vazifesi şu, o yazıcı. O meraqlı, faydalı bir malümat saibi. Amma o kitapnı yapmasına, o kitapnı bastırmasına. Aleyküm selâm. Aleyküm selâm. Keçiñiz. Rahatsızladım? Pavzağa qoydıq. Да, как всегда, старики переживают. Дали задание. Şimdi soraylar. А Возгрин, вот история судьбы крымских татар. Три или четыре тома. Meryem hanım qaysı kitaplarnı çoqça satın alalar? Eñ çoq bala edebiyatı. Evet, bala evde doğa, onı qırımtatarcağa ögreteyim degen bir fikir ola, bir duyğu ola ve ana-babalar küçüklernen kelip bir-eki kitap alalar. Bu er vaqıt eñ çoq soralğan kitaplar edi. Soñki vaqıt, ebet, o da olmadı, amma eñ çoq mına bütün bu yıllar çalışqanımız tecribemizden bala edebiyatı eñ çoq kerek edi. Mına siz qapatılış aqqında ayttıñız ve endi bir afta, aman-aman bir afta keçti. Oquyıcılar bu haberge nasıl baqtılar? Sizge yardım ya da işbirlik teklifleri keldimi? Aslında biz qapatılacağımız aqqında birinci men öz auditoriyamnen paylaştım, öz şahsiy akkauntımda, İnstagramda, nutritsiolog akkauntımda, anda öz duyğularım aqqında ayttım. Yani bu menim içün pek ağır bir qarar oldı ve böyle bir vaziyet olğanını ayttım ve bütün menim tanışlarım, meni bilgen insanlar o vaqıt öz destegini kösterdiler, yani öz sözlerinen meni biraz ruhlandırdılar ve aslında öz Terciman saifemde men tek bir, bir on kün keçken soñ bu haberni aytmaq küç topladım. Yani birden bu haberni aytayalmadım, çünki özüme pek qıyın keldi em bu qarar, em bu haberni böyle bir er kesge aytıp ilân etmesi. Yani qaç kün devamında men özümni toplap, öyle bir cesürlik toplay edim. Amma soñ men Terciman saifemizde bu aqta ilân ettim ve insanlar pek seslendiler. Aslında, doğrusını aytsam, men öyle bir keniş bu haber darqalır dep iç ümüt etmey edim. Çünki soñki vaqıt bu mesele sanki qurup, qurarıp, öyle bir solup ketken bir şey kibi köre edim. Amma aslında halqımız öyle, yaramay bir şey olsa, o haber er vaqıt keniş darqala ve bu haber de öyle oldı. Bir çoq insanlar bu haberni tarqalması içün areketler yaptılar, paylaştılar ve keniş darqaldı. Çoq sağ oluñız, er bir insan, elbette, öz issesini qoştı. Çünki soñ añlağanımızğa köre, bir çoq insanlar aslında terciman olğanını bilmey ediler. Bazı insanlar bile ediler, amma iç yolumız tüşmey edi, dep ayta ediler. Yani, elbette, bu haber aslında içtimaiy ağlar pek büyük bir resurs kibi bir şey körem. Çünki informatsiya, malümat, o pek büyük bir şey, pek büyük tesir etken bir şey ve er bir insan bu haberni darqatıp, ebet, bu meselege öz issesini qoştı. Şimdi soñki künler bir çoq vatandaşlarımız kele, büyük bir eyecan, büyük bir meraq körem. Aslında böyle bir tüşkün, böyle bir yaramay bir duyğularım şimdi bam-başqa duyğularğa deñişti. Şimdi böyle bir çoq meraqlanğan insanlarnı körip, yüregime de biraz raatlıq keldi. İşte, qolay degil laf etmesi. Aslında Tercümannı pek sevem ve böyle olacağın ağırlıq ola. Amma epimiz büyük endi insanlarmız, zaten masalda yaşamaymız. Er bir şeyniñ başı ola, soñu da ola. Yani öyle vaziyetke keldik de, endi başqa çare yoq. Çare praktik ceetten degil de, umumen, yani kitapqa meraq meselesini men közde tutam. Yani öyle suniy alda bir sponsorlar tapıp, bir yerlerden para tapıp çezilmesi o bekim problem de degil, amma o problemni öyle davranış çezmey. Yani şu ilk evelâ yani halqımıznıñ öz tarihına, öz tiline diqqat ayırması, böyle bir fikir, böyle bir istek olması, mına böyle bir şey meseleni çezer edi. Amma o yoq. Onıñ içün öyle bir tüşkünlikke eñ çoq canım avura. Yani bizim qapalışımız bu tek bu vaziyetniñ bir de bir nesi, yani neticesi. Öyle işte. Ya bir de bir yardım ya da işbirlik teklifleri sizge keldimi? E, bu haber cayılğan soñ öyle bir teklifler oldı. Ebet, eñ çoğı bu öyle, öyle yazıqsınuv, öyle bir eyecanlı sözler, amma praktik ceetten de teklifler oldı. Yaşlarımız taraftan öyle bir, yani teklif oldı, şimdilik daa laf seviyede, yani belki bir de bir fond teşkil etip, halq fondu yani, öyle resmiy bir şey degil, amma yani er bir kişi yüzer kümüş bir şey berse, belkim bu masraflarnı yani qapatıp devam etmek, çalışmaqnı tüşünmek mümkün olur degen bir teklif oldı. Başqa taraftan da aytqanımız kibi, aslında er bir büyük şeerde ya da er bir büyük qırımtatar köyünde bir de bir tükânda bir ayrı bir raf olsaydı qırımtatar kitaplarınen, men belesem, o şu yerde yaşağan insanlar içün pek qıymetli, emiyetli olur edi. Yani eñ azında mına böyle bir qırımtatar tilde olğan kitaplar dep İnsan köre-köre öyle bir şeyge alışır edi, yani edebiyatımız nasıldır etip inkişaf etkenini de biraz özü içün bir tasdıqlar edi ve belki de oquvğa bir meraq doğurar edi. Yani öyle bir şey, men bilesem, mına iş adamlarınen işbirlikte yapmaq mülkünmiz. Bu haber olğan soñ bir qaç kişi maña telefon açıp, öz tükânında öyle bir raf yapmaq istegi aqqında ayttılar ve inşalla, men bilesem, biz mına bu aprelniñ soñuna qadar çalışıp bitirgen soñ böyle bir İşbirlik körmek başlarmız ve azırmız. İnşalla, bir tükân endi Aqmescitte öyle bir teklif etti. Daa bir bala tükânnıñ, yani içinde bir raf ayırmaq öyle bir teklifi oldı. Ve men daa er kesge muracaat eter edim, mına, kim kerçekten bu meselege qol tutacaq olsa. Aqça bermek, skidıvatsya, öyle bir şey, o daimiy bir şey degil. O bugün bar, yarın yoq. O böyle eyecannen yapılğan bir şey. Bizge konkret bir programma yapmaq kerekmiz ve kim bu meselede kerçekten de bir şey, öz issesini qoşmaq istese, men böyle bir yol teklif eter edim. Er bir ayrı şeerde bir tükânda öyle bir bir raf olsa, mana bu kerçekten de çalışqan, kerçekten bir konkret bir teklif olur edi. Yani endi bir qaç kişi endi Bağçasarayda öyle bir bir de bir tükânda öyle raf olğanın, olacağınıñ nesini, yani muracaat yaptılar. Yani Bağçasarayda bir çoq vatandaşlarımız yaşay. Er keske ya bugün, ya yarın bir de bir kitap kerek ola bile ve yani andan bir kişi seslense bile, yani şimdi şükürler olsun, halqımıznıñ bir çoq faal, güzel, yahşı çalışqan iş adamlarımız bar ve men belesem, bu meseleni çezmek pek qolay edi. Ve Kezlevden de neler bar, muracaatlar, yani bizim şeerimizde de öyle bir şey yapıñız, lütfen, degen bir çoq insan seslendi. Yani, sayğılı cemaat, öyle bir imkânlarıñız olsa, Eski Qırım, Kezlev, Bağçasaray ve diger şeerlerde, yani vatandaşlarımız çoq yaşağan şeerlerde öyle bir işbirlik olsa, biz, elbette, öz tarafımızdan bütün kerekli kitaplarnı kerekli derecede er vaqıt berip turmaq azırmız. Yani er bir mevzuda qıymetli kitaplar, paalımı olsun, ucuzmı olsun, yani pod lüboy zapross, yani assortimentni yapmaq mümkünmiz ve öyle bir şey er ayrı şeerde olsa, elbette, şu bilip, amma kele almağan insanlar, yani bilmegen insanlarğa biraz yaqınca olur, dep tüşünemiz. Ve başqa taraftan da şimdi zemaneviy ayat, kerçekten er kes telefondan sımarlamaq seve ve biz bu meseleni de tüşünemiz, inşallah sayt yapmaq niyetindemiz ve bir qaç yaşlarımız bu meselede mütehassıslar, olar da seslendiler ve inşallah belki bu işbirlik neticesinde bir güzel bir sayt olıp çıqar, onı körermiz, inşallah vaqıt kösterer. Atı bilesiz, mına şimdi siz ayttıñız, ayrı şeerlerde bir de bir dolap ya da raf olsa pek güzel olur edi. Men de qoşacaq edim, biz aslında Canköyden ve bizde öyle qırımtatar aslında medeniyetnen bağlı iç de bir tükân bile yoq, men bilesem. Men eñ azından men bilmeyim öyle. Tükânlarda ve menim soylarımdan birisi, hatırlaysız, yaqında Armançıq olar Wildberries'ke çıqtılar ve andan endi sımarlamaq mümkün kitaplarnı ve men duduma kösterdim, onıñ küçük bir qızı bar, ciyenim, ve elbette o oña andan kitaplarnı sımarlamaq istey ve dey, nasıl güzel oldı, endi mümkün mına. Wildberries'ten olarnı sımarlamaq, çünki olarğa, meselâ, Aqmescitke ya da başqa bir öyle Bağçasarayğa kibi şeerlerge barmaq zor, qıyın ve men bilsem, eger barsalar da, mına tamam kitaplarnı almaq içün barmazlar. Ve öyle er bir köyde ya da köyde pek er bir güzel güzel bir proyekt ve er bir şeerde olsa pek güzel olur edi. İnşallah, inşallah. Ümüt etem, belki iş adamlarımız seslenirler de bu meseleni çezermiz, inşallah. Allah bersin, inşallah. Bazı insanlar belley ki, eger seniñ tükânıñ olsa, demek sen ondan kârlıq, yani vıgoda köresiñ. Amma ocamız aytqan kibi, qırımtatar tilinde er bir şey çıqsa, hayriyettir. Ve siz bu lafnen razısıñızmı? Aslında, bilesiñiz, tecribeme köre, e, kerçekten. Bizim halqımıznen, tarihımıznen, edebiyatımıznen, aslında qırımtatarlarnen bağlı bir şey olsa, çoqusı allarda o kerçekten bir hayriyet. Çünki aslında tükân çalışsa, o bir şey qazanmaq kerek. Yani o adiy bir mantıq. Yani er bir insan bir de bir areket yapsa, o bir de bir kâr körmek kerek bu yerden. Amma biz ille qırımtatar spetsifikalı bir şey yapsaq, elbette biz bütün bu çoqluqtan tek qırımtatar auditoriyasını özümiz içün seçemiz. Yani insanlar çoq, amma sen bir de bir qırımtatar proyekti yapsañ, yani sen o çoqluqtan tek qırımtatar halqını seçip alasıñ. Yani seniñ yapqan işiñ, ğayeñ, o başqalarğa kerekmey, tek mına bu toplum içün yapasıñ. Bu bütün qırımtatarlardan seniñ mevzuñnen meraqlanğan insanlar daa da az. Şu mevzunen meraqlanğan insanlar kelip de saña kelecegi, o eñ daa da, daa da az. Onıñ içün kerçekten men bilmem, ebet, başqa proyektler aqqında aytalmayım, amma bir çoq yazıcılarımıznen böyle içtimaiy bir şeylernen oğraşqan belli insanlarımıznen subetleşkende, elbette, yaşlarımız aytqanı kibi, böl, böl. Kerçekten, er bir insan azmı, çoqmı, amma bir sıra problemlernen rastkele ve bu mevzu iç qolay yapılmağanını 100% er bir öyle insan ayta bile. Yani halqımız içün bir de bir şey yapacaq olsañ, bu kerçekten em ğaye, em büyük bir küç, irade saibi olmaq kereksiñ. Çünki sade-sade, yengil-yengil yapılacaq şey yoq ortalıqta. Siz müelliflernen çoq körüşesiñiz ve 14 yıl içinde olarnıñ sayısı azlaştımı? Aslında bilesiñiz, öyle bir ağır sual. Evel kitaplar çoqça satıla edi ve elbette müellifler bu şeynen ilhamlanıp çoqça kitap basmaq azır ediler. Ve biz öz tarafımızdan mına Tercimanğa kelgenler, olar bir de bir yani bir de bir şey kerek olğanı aqqında bizge ilân ete ediler. Yani keleler, soraylar, sizde böyle şey barmı, böyle şey barmı? Ve biz yani halqımız nege muhtac olğanını böyle etip köre edik, yani seze edik. Ve biz müelliflerge bu zaprosnı köstere edik. Yani misal, ana-babalar kelip balası içün bir şey sorasa, biz elbette böyle ihtiyac olğanını bala edebiyatınen alâqalı yazıcılarımızğa ayta edik. Yani böyle-böyle ihtiyac bar, böyle-böyle bir şeyler soraylar, keliñiz öyle bir şey yaratayıq ya da siz yapıñız, biz sizge o kitaplarnı satıp yardım eteyik degen böyle bir işbirlik tuta edik. Yani men öz tarafımdan şahsen bazı bir yazıcılarımızğa öyle lütfen öyle bir kitap yapıñız, öyle bir kitap pek kerek, öyle bir kitap faydalı olur, er vaqıt öyle kitap soraylar dep muracaat ete edim ve bazı kitaplar kerçekten de basıla edi. Çünki Mayakovskiy aytqanı kibi, Звезды светят, потому что это кому-то нужно. Да? Yani birevge kerçekten kerek olğan şey olsa, insan onı yarata. Amma yıl-yıldan öyle teklifler, öyle ihtiyaclar azlaşa edi. Ve kelip sorağanlar da azlaştı. Öyle bir vaqıt bar edi ki, iç qapımız açılmağan vaqıtlar oldı. Yani biz kelemiz, çalışamız, bütün kün insan öz yerinde otura, qapılarımız açıq, amma iç bir insan kelip qapını bile açmay. Ve öyle şeyler kün-künden, kün-künden olıp keçken şeyler. Ve elbette, o bilesiñiz, yani qurup qalğan bir irmaq kibi bir şey. Ev bar edi, amma şimdi öyle, öyle yoq, öyle meraq yoq, öyle istek yoq. Ve men öz tarafımdan endi atta yazıcılarımızğa öyle bir bet tutıp aytalmayım, yani ille mına bu kitap kerek, bu kitap satılır dep, endi öyle sözge azır degilim. Çünki mında kelip sorağan insanlar yoq. Onıñ içün, elbet, tesir ete. Ebet, bu bütün, bilesiñiz, birden belkim bağlı degildir, amma ayatımızda aslında er şey bağlı bir-birinen. Ve vaziyetimiz şimdilik böyle. Bilesiz, Kitapfest bir. Tedbir, festival bar edi de, ve anda Gasprinskiyniñ evine, evinde bir tedbir keçirildi. Anda, men hatırlayım, siz de ğaliba anda bar Biz onı teşkil etken edik, Naciye hanımnen. Gençler oqumay, ve Refat İzet ayttı, o dey, mına men kitap tükânğa kirip, iç de bir, bir de bir gençni anda körmeyim. Olar bir şeyni almaylar. Men o vaqıt aytmadım, amma aytacaq edim. Men, meselâ, 14, 12, 12 yaşlardan başlap, ösmürlik çağında oqumağa seve edim ve kitap tükânlarğa pek çoq kire edim ya da onlayn şekilde ala edim. Amma ösmürler aqqında ve ösmürler içün kitaplarnı, ve men bilmeyim, eger bizde qırımtatar tilinde öyle güzel ösmürler içün meraqlı şeyler olsa, çünki qırımtatar tilini bilgen insanlar bar, balalar bar, ve men bellesem, olarnıñ, olar içün öyle bir şey olsa, güzel olur. Pek doğru aytasıñ. Vot kerçekten bala edebiyatı bar, büyükler içün bar. E, ösmürler. A vot eti vot pupsiki, olar içün bir şey yoq. Eto je meraqlı, süjetli, zemaneviy bir şey olmaq kerek. A yoq. E men er kesge, keliñiz yapayıq, keliñiz öyle kitap kerek. A bizim qartlarımız bilesiñ ne dedi? Biz endi büyüdik. Biz olar içün güzel bir şey yazalmaymız. Olar, o dedi ki, ve başqaları, atta büyükler, atta orta nesil, olar deyler, biz şimdi zemaneviy yaşlarnıñ psihologiyasını añlamaymız. Olarnıñ kerçekten de meraqlanğan fikirlerini bilmeymiz. Bilişim, biz de, biz de Biz nasıl etip güzel bir şey yazayıq degen olarda bir qorqu bar edi. Yani o vaqıt kerçekten de yaş nesilniñ küçüni közde tuta edim. Yani yaşlar yazmaq kerekler. Yaşlar yazğannı yaşlar oqur ediler. Amma aramızda öyle bir liderstvo alğan, üstüne alğan, öyle bir yapayım degen böyle bir sımalar çıqmadı. Bizim çoq güzel, tatlı-tatlı yazğan qızçıqlarımız bar. Elhamdülilâ. Biz aslında iç netmey qırımtatar edebiyatı netmey, inkişaf demeyim, nu, skajım tak, na minimalkah, da, bar. Amma öyle bir progressiv bir ğayeler ortağa çıqmadı. Fentezi yoq, ösmürler içün yoq. Mına şimdi yañı formatta yapılğan kitaplar, bütün dünya oquy, bizde onday şey yoq. Yani bizim nasıl bir kitapnı almasañ, köz yaşsız oqumaq çare degil. Er bir yerde tragediya, er bir yerde bir bilmem, kerçekten ağır edebiyat. Ya sürgünlik, ya Bol, vot. Er yerde öyle acınıqlı bir. Yani sade bir ösmür. Vaqalar. Onday şey oquyalmay. Em Em o añlamay. süjet ceetten, em til ceetten ağır kele. Atta masal oqusañ, kimerde ağlamaq mümkünsiñ. Yani öyle şey de ola, er yerde bir tragizm bar. Amma yaşlarımız öyle şeyge azır degiller. Olarğa nauçno-populârnoye bir şeyler kerek. A o yoq. Doğru aytasıñ. Oqulmay, çünki. Yoq, bizde bazı, bazı, işte, müellifler yazalar, meselâ, bu Sevil Qaraşay kibi, onıñ öyle zemaneviy ikâyeler bar, men oqudım, güzel. Amma o, ğaliba, bir kitapçıq bastırmay, ya da bar. E, mına böyle kelip alınacaq kitap, şunı közde tutam, öyle yoq, e. Poeziya bar, amma poeziyanıñ biraz başqa tesiri. E, misal, Vesile Menusvan pek güzel yaza. İşte, öyle qızlar. Ve soñunda oquyıcılarıñızğa, daimiy müşterileriñizge ve bu yer aqqında tek şimdi bilgi alğanlarğa ne aytmaq isteysiñiz? Terciman kitap evi ne içün devamına lâyıq? Evel kelgen, bir şey alğan, meraqlanğan, bir şeyler sorağan insanlarğa büyük teşekkürlerimni bildirem. Kerçekten er bir öyle insan bu tükân olmasına öz issesini qoştı. Er ayrı bir insan, er ayrı bir kitap, yani bizim niyetimiz demek yerine keldi. Yani bu kitaplar birevge bir fayda ketirgen olsalar, demek şükürler olsun, işimiz nafle olmadı ve bütün bu yıllar devamlı Tercimanğa kelip kitap alğanlar insanlarğa da ayrı-ayrı teşekkürlerimizni bildirmek ister edik. Zaten öyle insanlarnı körip, öyle vaziyetnen ilhamlanıp, bütün bu yıllar çalışmaq tırıştıq. Ve şimdi yañı bilgen insanlar içün, elbette, öyle bir istegim bar, qırımtatar tilinen, edebiyatınen, tarihınen meraqlanmaq, bir de bir çareler qıdırıp, bu malümatnı tapmaq. Devam etiñiz. Biz öz tarafımızdan, inşalla, elimiz kelgeni qadar bu işni devam etermiz. E, böyle bir tükân olmasa bile, biz işimizni toqtatmacaqmız. İçtimaiy ağlarda saifelerimizde kitaplar aqqında aytmaq, yañı kitaplarnen tanıştırmaq, belki de müelliflernen körüşüvler keçirmek devam etermiz. Yani böyle internette işimizni toqtatmacaqmız. Onıñ içün biznen oluñız ve haber alıp turuñız. Yani istegiñiz olsa, o meseleni çezmek qolay. Dostavka bar, poçta bar, iç problem degil. Esası istek, esası konkret bir areketlerge azır olmaq. Bütün başqa meselelerni biz çezmek azırmız. İnşalla, işimizni devam etermiz. Ve Terciman ölmedi, Terciman öz yaşayışını başqa formatta devam eter. İnşallah. Sağ oluñız bizge vaqıt ayırğanıñız içün ve Terciman aqqında öyle tafsilâtlı bir intervyu bergeniñiz içün çoq sağ oluñız. Allah sizge yardımcı olsun. Sizge muvafaqiyetler tileymiz ve Terciman yaşasın, inşallah. Çoq sağ oluñız. Siz de sağ oluñız, qızçıqlar. İşiñiz oñ kelsin. Böyle bir leyhalarnı ille devam etiñiz. Men bilesem, ne qadar çoq ayatımız aqqında malümat olsa, bir-birimizge qol tutsaq, paylaşsaq, fikirlerimiznen de paylaşsaq, biz bir-birimizge em ilhamcı olurmız, em de yardımcı olurmız. İşiñiz oñ kelsin. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız.